Koj ua dab tsi os? Koj lub npe hu li cas na? Hu li cas xeem Yaj no? Koj hu tias xeem Yaj. Koj yog Hmoob dab tsi os? Os, koj yog xeem Yaj, xeem Yaj no puas yog? Os, koj mas txawj tso dag kawg yog. Es koj puas tau muaj tus hlub os? Es kuv thov ua koj tus hlub puas tau na? Os, zoo siab kawg uas hnub no kuv tuaj hum caij hum nyoog kawg li. Es tam sim no koj tseem ua dab tsi os? Los es koj puas kam nrog kuv mus ncig ua si na? Los koj tus hlub twb los txog ntawm tsev lawm, ces koj tsis kam nrog kuv mus ua si los? Os, kuv tus hlub mas muaj tshwm sim mas nws nyiam kuv thiab, nws muaj me nyuam thiab hos. Nyiam koj thiab, koj tus hlub kuj muaj me nyuam lawm thiab. Os, kuv mas kuv tsis tau muaj me nyuam hos. Tiam sis mas koj tus hlub muaj me nyuam lawm. Es koj tam sim no koj nyob li cas os? Kuv los, kuv kuj nyob li zoo nkaus li txhua leej lawv nyob nyob xwb as, tsis paub yuav nyob li cas li tiag. Es koj niam koj txiv ne? Os, kuv niam kuv txiv, kuv niam mus nrog lawv ntais pob kws lawm hos, kuv txiv mus nrog lawv khawb qhiav lawm os. Os, peb khawb qhiav tim lub zos qhov tshab toom na. Yog lawm os. Peb li teb los nyob nram Npaj Laj os. Kuv niam lawv mus ntais pob kws lawm os. Ntawm Npaj Laj tib yam nkaus li thiab. Npaj Laj os. Es koj tus hluas nraug caij tsheb loj los caij tsheb me tuaj tos koj na? Os, caij Vivo los yog caij Toyota os? Caij Vivo los? Los yog caij Vigo? Os.